Норуоттар икки ардыларынааҕы гроссмейстер, Россия чемпиона Сергей Волков Тааттаҕа саахыматы таптааччыларга биир тэҥнээх оонньууну ыытта. Сиһилии биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Саха сиригэр саахымат спордун саҕалаабыт уонна тарҕаппыт киһинэн Таатта ыччата Ванибатий Слепцов буолар. Москваҕа үөрэҕин бүтэрэн кэлэн, Дьокуускайга Саха омук уопсастыба иһинэн бастакы саахымат куруһуогун тэрийбитэ, күрэхтэһиилэри ыытара. Биир дойдулаахтарбыт, тумус туттар дьоннорбут, улахан убайдарбыт, Ойуунскай да буоллун, Кулаковскай да буоллун, хаахматы оонньуулларын сөбүлүүллэрэ диэн бу архивка да, историческай да дааннайдар бааллар. Оннуттан Мэндэ Тихонович Чөркөөххө бэйэтэ иитэн таһаарбыт алта республика чемпиона баар. Бу ханна даҕаны, хаһан даҕаны Дьокуускай куоракка даҕаны бу маннык сыыпыралар суохтар. Онон кэмигэр биһиэхэ бу хаахмат оонньуута үчүгэйдик тарҕана сылдьыбыта. Онон бу Сергей Викторович кэлэн биһиэхэ бу хаахмат федерация аатыттан киниэхэ биһи махтанабыт. Бу хаахмат сайдыытыгар, инникитигэр элбэҕи этиэҕэ, ууруоҕа диэммит. Чахчыта да, саахыматы өрө тутар улуус үрдүк таһымнаах гроссмейстер кытта оонньууну сэргээтэ. 32 саахыматчыт ол иһигэр оскуола үөрэнээччилэрэ, норуоттар икки ардыларынааҕы гроссмейстер Сергей Волковтыын биир кэмнээх оонньууга кытыннылар. Оонньуубут саҕаланна эрэ, аҕыйах биэстии алталыы эрэ хаамыы оҥоһулунна, ким да туоруу илик, пока этэҥҥэ, пока этэҥҥэбит, пока бары эрэллээхтик оонньуу олоробут. Детсадтан дьарыктанабын. Дьоннорум шахматтыыллар. Эһээ миин шахмат берилди. Пока тэҥҥэ баран иһэбит. Аха, биирдэ оонньуурдум. Эмиэ маннык курдук сеанс оонньуурдум. Ити шах берди. Көрсө бөлүнөхпүнэ Ну, такую куһаҕан буолар миэхэ. Толкуйдуу иликпин. Кутталлаах. Мужественно держусь, надеюсь на участие. Даже не знаю, что сказать. В общем, ну, гроссмейстер есть гроссмейстер, никуда не денешься. Это все-таки сила. Ну, ну, просто рад поучаствовать. Я играл в сицилианскую защиту и получил огромный опыт, играя с гроссмейстером. Мне очень повезло. Антон, оонньуун үчүгэй. Пока иһин ортотук олоробун. Нормально. Кисиэхэ. Сыһыларгын иин начаас билэн үөрэ Гроссмейстер утуранньон шахматтан толкуйдуурга ол үчүгэйдик үлэлиир. Билигин Токио киһи ырааппат курдук. Ну, тяжело идет. Много очень соперников. У меня, наверное, столько много соперников ни разу не было. Я не считал, сколько вообще соперников? 32. Ну, я, вот, я чувствую, что что-то это много. Да. И сегодня и млад, и стар. Ну, конечно, хорошо, да. То есть, что столько людей играет в шахматы у вас тут, конечно, в Татинском. Ну, это побед. Түөрт аҥар чаас устата кытаанах киирсигэ шахмат тренерэ Айал Посельскай тэҥнэһэн улахан ситиһиини көрдөрдө. Сергей Волков сеанска кыттааччылар ахсааннарыгар уонна бириэмэтигэр рекорд олохтоммутун бэлиэтээтэ. Гроссмейстер оҕолор оонньууларын үрдүктүк сыаналаата, Кинилэр кэскиллээхтэрин, дьаныардаахтарын уонна дьарыктаахтарын бэлиэтээн туран махталын биллэрдэ. Вера Матвеева, Саҥа күн, Таатта.